Il Signôr ur fevelà a Mosè e a Aron e ur disè: I fîs di Israel si camparan ognidun dongje dal so stendâr, cui simbui de famee dai siei vons. Si camparan tor ator, voltâts viers de tende de cunvigne. A jevade si camparà il stendart dal campament di Jude, cu lis sôs schiriis. Il sorestant dai fîs di Jude al è Nacason, fi di Aminadab, e la sô fuarce e je di 74.600 segnâts. Dongje di lui si camparà la tribù di Isacar. Il sorestant dai fîs di Isacar al è Netaneel, fi di Suar. E la sô fuarce e je di 54.400 segnâts. Po la tribù di Zabulon. Il sorestant dai fîs di Zabulon al è Eliab, fi di Chelon, e la sô fuarce e je di 57.400 segnâts. Il numar dai segnâts dal campament di Jude al è di 186.400, seont lis lôr schiriis. Si metaran in marce par prins. A misdì al starà il stendart dal campament di Ruben, cu lis sôs schiriis. Il sorestant dai fîs di Ruben al è Elisur, fi di Sedeur. E la sô fuarce e je di 46.500 segnâts. Dongje di lui si camparà la tribù di Simeon. Il sorestant dai fîs di Simeon al è Selumiel, fi di Surisadai. E la sô fuarce e je di 59.300 segnâts. Po la tribù di Gad. Il sorestant dai fîs di Gad al è Eliasaf, fi di Deuel. E la sô fuarce e je di 45.650 segnâts. Il numar dai segnâts dal campament al è di 151.450, seont lis lôr schiriis. Si metaran in marce par seconts. Po dopo si metarà in marce la tende de cunvigne, cul campament dai Levits, framieç di chei altris campaments. A partissaran cul ordin che si jerin campâts, ognidun tal so puest, cul so stendart. A soreli a mont al starà il stendart dal campament di Efraim, cu lis sôs schiriis. Il sorestant dai fîs di Efraim al è Elisame, fi di Amiud, e la sô fuarce e je di 40.500 segnâts. Tacât di lui si camparà la tribù di Manasse. Il sorestant dai fîs di Manasse al è Gamliel, fi di Pedasur, e la sô fuarce e je di 32.200 segnâts. Po la tribù di Beniamin. Il sorestant dai fîs di Beniamin al è Abidan, fi di Ghideoni. E la sô fuarce e je di 35.400 segnâts. Il numar dai segnâts dal campament di Efraim al è di 108.100, seont lis lôr schiriis. Si metaran in marce par tierç. A miezegnot al starà il stendart dal campament di Dan, cu lis sôs schiriis. Il sorestant dai fîs di Dan al è Achiezer, fi di Amisadai. E la sô fuarce e je di 62.700 segnâts. Dongje di lui si camparà la tribù di Aser. Il sorestant dai fîs di Aser al è Paghiel, fi di Ocran. E la sô fuarce e je di 42.500 segnâts. Po la tribù di Neftali. Il sorestant dai fîs di Neftali al è Achire, fi di Enan, e la sô fuarce e je di 53.400 segnâts. Il numar dai segnâts tal campament di Dan al è duncje di 157.600. Si metaran in marce par ultims, seont i lôr stendarts. Chescj a son i fîs di Israel, segnâts seont lis fameis dai lôr vons. Ducj i oms ch'a forin segnâts e ch'a si sistemarin tai campaments seont lis lôr schiriis a forin 603.550. I Levits, però, come che il Signôr i veve ordenât a Mosè, no forin segnâts tai cens insieme cui fîs di Israel. I fîs di Israel a faserin daûr che il Signôr i veve ordenât a Mosè. Cussì si campavin seont i lôr stendarts e cussì si metevin in marce, ognidun seont la sô gjernazie e seont la famee dai siei vons.